Hambani bantwana bahle, nazi into yokokuba imithandazo yabo isaphila. Sazise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Mbutho mandehle sicaka khona ukuze sidlulele emithwalweni. Ndihlala nenye ixhekwazi phaa ekhaya endithanda ubheka nalo edolophini. Lithi xa lifika likhupha imali yalo kaSASSA, emveni koko licela islip esizawukhutshwa imetshini. Kodwa kwenzeka Dlamini, ngenye imini umtshina wakhupha slip, ndathi kuye masambe, ayinanto kwenza loo nto, masibheke ekhaya uzomhlobulela uThixo. Sathi chu, kodwa ndilibona into yokokuba alonwabanga, alonwabanga yile nto ndiyenzileyo namhlanje. Lathi kum xa sifike ekhaya, uyayazi ubungozi bongasifumana sasiliphu, kulula okokuba mawuqhatheke ngemali yakho. Okwesibini, ubungakanani bemali yakho esheke ngasemva ungangayazi. Mzomhle wobulela uThixo. Yile nto ke lo mzalwane bongameli ebubona ubungakanani bongalazi ngomso. Yile nto umva ke ngoko sithi sazise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Okunye ubungozi bongafumani islip, uzawujuwaza ngale mali ilapha kuwe esandleni, ungabazi ubungakanani obusheke ngasemva, ungabazi ubungakanani obusheke ngasemva. Yile nto uMoses amcenga, ngoba singamakholwa sijuwase ngobomi bethu singabazi ubungakanani obusheke ngasemva. Le nto sithi sazisa ukuyibala imihla yethu ukuze sikwazi okoba sizuze intliziyo elumkileyo. Xa sinothi safi ngomso lethu, into uzayenza ngomso mhlawumbi ungayirhoxisa, ngoba uThixo uzawusuka kuncothule akubizele ngasentla. Mzomhle wabulela uThixo, sazise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Mzomhle wabulela uThixo. Yile nto lo mfo, yile nto lo mfo ke ngcambaza mbotho egoduka ebheka ngasekhayeni lakhe, ehambe emane sithi, musani ukundililela mna, lilelani nina nabantwana benu, kunosazo koba emveni kwezanzulu zobomi simele koba masibheke ekhaya, masibheke ekhaya. But there's one thing esingayaziyo, lixesha logoduka. Sazise kuyibala imihla yethu kuze sikwazi ukuba sizuze intliziyo elumkileyo. Mzomhlobo lelo Thixo, sombawo, sombawo, amakholwa lilizwe, amakholwa lilizwe akathini umane afuma ingoma zesithi xeni kweli simkileyo emhlabeni singene ecaweni ezulwini, because asiyazi eyona mhla sizawugoduka ngayo. Kodwa mandikunike icebo elithi be always on standby, ngoba nanini na, ngoba nanini na, ngoba nanini na uThixo ngasuka akubizele ngasentla ingomso lakho. Malibe ngcono kunezolo, ngoba nanini na uThixo angasuka akubizele ngasentla. Izolo lakho malingafani nesuku lanamhlanje, ngoba uThixo angasuka akubizele ngasentla. Mbotho, xa sibheke emithwalweni, mbotho, xa sibheke emithwalweni, xa sibheke emithwalweni, mhlobo wam, basibheke emithwalweni, mongameli, ndizawukhwaza umbotho, ndizawukhwaza umbotho. Sikwilizwe esihleli kulo ngokungazi nezinto zangomso esingazaziyo. Mzomhlawulela uThixo, kodwa wake wathi mbotho, ngcono ushiywe ngabantu ulandela uThixo kunoshiywa nguThixo ulandelwe ngabantu, ulandelwe ngabantu. Sasise nakasana ukuyibala.